Dyna ni'r prif gylch yma ar faes y Sioe yn Llanelwedd ac bore prysur yn barod y gystadlu gyda'r Brydau Cymreig wrth gwrs dydd Mercher yn diwrnod y cobiau, ond yr adrampa, y Merlod Cymreig teip cob sydd dan ein sylw ni o'r blwch Sioe ac mae fi'n David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan. Dyma ni Pencampwriaeth Stoc Ifanc yn yr adran ba. Maggie Edwards, y beirniad yn fannu ar het gwyrdd. Yn cael golwg dros i enillwyr yn yr adran yma. Ac mae yna penderfyniad beth, mae'r stiward yn camu a pwy sy'n mynd â hi yr eboles tair mlwydd oed. Heniarth in the mood. Yw Pencampwriaeth Stoc Ifanc. A'r Gil Wobr yn mynd i'r eboles blwydd, dwi'n meddwl, yr eboles broc gyda Tracy Landon. Links Brif Antonia fyna. Wrth gwrs, Heniarth in the mood o berchnogaeth Wendy Trimble yr holl ffordd o Awstralia. Felly fi'n siŵr fydd Wendy wrth ei bodd yn gweld bod hi wedi ennill fan hyn gan Tŵr y Feil Houston sydd wedi bridio gan Wendy a bellach ymrydfa Heniarth allan o Heniarth Toodaloo. Wrth gwrs, Wendy yma yn gwylio yn yr eisteddle, wedi gweld i ben bore ac dwi'n siŵr fydd hi, fel ydych chi'n dweud, Beth, yn hynod falch. Mae wedi dod mor bell. Byddech chi'n gobeithio cael llwyddiant, ydych chi? Oedden ni'n deud yn gynharach, mae yna griw bob blwyddyn Awstralia chwarae teg iddyn nhw yn ei fydd iawn o ddod yma i'r Sioe. Gweud gwir, fi wedi clywed sawl iaith yn yr eisteddle bore yma, fyd gyda pobl yn wrth ei bodd yn dod at ei gilydd a gwylio'r adran A, yr adran D a'r adran B bore yma. Dyna ni Wendy Trimble wedi ymuno a Kevin. Pencampwriaeth yn yr adran iau yn y Merlod Cymreig. Mae'r rhif 4-5 and winning the championship Rosette for the Youngstock champion in the section B tiers this morning is 4-6-5, which is owned by Wendy Trimble with Heniarth in the mood. So many congratulations, a very exciting moment for you, as mentioned earlier, all the way from Australia, sitting there in the stand and looking on as your horse wins the Youngstock Championship here this morning at the Royal Welsh Show 2026. Wel, mae'n wen o glist i glist ac yn siŵr fydd yna dipyn o gystadlu a ddathlu heno. T. Landon with Links Brif Antonia. So many congratulations to you both and llongyfarchiadau mawr i chi as you have your photographs taken there in front of the grandstand, and I'm sure you'll be doing your lap of honour soon around the ring. And as this concludes our judging in the section B's here this morning, I would just like to thank our judge, who's been working here since 8 o'clock here this morning in the main ring. And so diolch yn fawr iawn i chi, Mrs Margaret Edwards o Brydfa Nefi. A wedyn, so gobeithio bod chi wedi cael eich plesio efo'r ceffylau sydd wedi dod ger bron chi bod. Llongyfarchiadau mawr i Wendy Trimble o Awstralia, sydd wedi cipio'r Pencampwriaeth i'r Stoc Ifanc yn adran y Merlod Cymreig a Drampa gyda'r eboles Heniarth in the mood. So diolch yn fawr iawn.